Вӑй-хал, чӑтӑмлӑх, ҫаврӑнӑҫулӑх тата пултарулӑх. Ҫак ырӑ енсем камӑн ытларах аталаннине вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем тӗрӗслерӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кӑҫалхипе тӑххӑрмӗш хут йӗркеленӗ спартакиадӑра палӑртрӗҫ. Надежда Александрова каласа кӑтартать. Вӑрманҫӑсем кашнинчех професси уявӗ умӗн пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ӑна авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑҫал спартакиада Патӑрьел тӑрӑхӗнче иртрӗ. Пухӑннисене ҫут ҫанталӑк министрӗ Эмир Бетердинов саламларӗ. Ӑмӑртусем вӑрманҫӑсене аталанма тата пӗр-пӗринпе ҫывӑхрах паллашма пулӑшнине палӑртрӗ вӑл. Ҫитес ҫул республикӑра экологи культурин ҫулталӑкӗ ячӗпе иртӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн малашне ҫут ҫанталӑка упрассипе тата тимлӗрех тӑрӑшмалла, терӗ. Вӑрман инспекторӗсем, лесничисем, пушар машинин водителӗсем тата ытти специалистсем пӗр-пӗринпе тупӑшнисӗр пуҫне ӗҫ опычӗпе те паллашрӗҫ. Паян пирӗн спартакиада иртет вӑрман ӗҫченӗсен. Эпӗ питӗ савӑнатӑп ҫакӑнпа. Эпир хамӑрӑн коллективпа кӑна мар, пӗтӗм республикӑри командӑсемпе, пӗрле ӗҫлекенсемпе тӗл пулса калаҫатпӑр. Хамӑрӑн пӗлӳсемпе кӑна мар, ӑмӑртура та, калаҫса та илетпӗр. Тупӑшу программи пуян пулчӗ вӑрманҫӑсем дартс, армрестлинг енӗпе ӑмӑртрӗҫ, навигаторпа усӑ курма пӗлнине кӑтартрӗҫ тата ытти те. Чи пӗлтерӗшли ушкӑнпа ӗҫлеме пӗлни. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Ҫавӑн пекех Туслӑх ятлӑ конкурс кӑсӑклӑ пулчӗ. Унта хутшӑнакансем ӑмӑртмалла вут татрӗҫ. Унсӑр пуҫне командӑсем михӗсемпе сиксе тупӑшрӗҫ, мечӗкпе хоккейла вылярӗҫ. Ҫавӑн евӗр хаваслӑ ӑмӑрту нумай пулчӗ. Вӑрманҫӑсем тараватлӑхне те кӑтартрӗҫ. Кашни ушкӑн ҫурт лартса капӑрлатнӑ. Кунта мӗн кӑна ҫук. Чӗрӗ кӑвакалсем те, йывӑҫран касса кӑларнӑ мулкачсем те, сӗтелсем вара апат-ҫимӗҫпе авӑнса тӑраҫҫӗ. Чи пултаруллисене командӑпа та, уйрӑмшарӑн та палӑртрӗҫ. Пӗтӗмлетӳ тӑрӑх Вӑрнар лесничестви пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Сӑмах май, ку вӑрман хуҫалӑхӗ иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ ҫӗнтерет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова.